singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from this place. Come on with the rain, there's a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain. I'm singing, singing in the rain. I'm singing in the rain. Keep on singing. Just singing in the rain. What a glorious feeling. I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Zobaczcie, moi drodzy, zerwałam melona już nadjedzonego, dojrzały. Patrzyłam po prostu zbiór i tutaj zobaczcie, też mam zerwane. Tu ogórasy, Jezus, jestem, chyba nie zabiorę, to takie ciężkie. Tu melonik następny, tu też z dziurką, no ale trudno. I tu mam następny, ja chyba tego nie podniosę. A tutaj mam melony, które ten pękł. Dobra, do zjedzenia. No co ty robisz? No ten też, ale to dam chyba kurom. Tutaj mam takie już zjedzone przez ślimaki. Zostaw to. No patrzcie, zabrała. To też dla kurek. I tu mam ślimaki dla moich kaczorów ze szklarni. No po tych deszczach, słuchajcie, padało i padało 3 dni. I dorzucę tym kaczorom moim te ślimaki. Macie tu ślimaki. No tak. No przecież Gucia tutaj lata. Macie. Chodźcie. No nie, Gucia to chyba nam nie pozwolisz chyba, nie? Proszę bardzo. Nie no, oni teraz są w szoku. Lekkim. Trudno. Gucia, straszysz mi kaczki. Nie ma kota, kot uciekł. Tak, weź orzeszka sobie, tak. Będziesz miała całą buzię brudną. O kurcze. No się teraz załamałam. Zobaczcie. No właśnie, te deszcze. Zobaczcie, zrobiliśmy podpory, bo ma tyle owoców,
że się uginają drzewa. I były za ciężka, była jedna gałąź, też żeśmy nie podparli i zobaczcie, złamane. No nie, teraz się zdenerwowałam, naprawdę. To jest gniłe. Zobaczcie, jakie owoce. Nie, no jestem załamana. Takie piękne drzewo. No ale to moja wina, no nie mogłam, nie przemyślałam tego, zobaczcie. O nie. Nie, to się już nic nie da z tym zrobić, bo to jest całkowicie, zobaczcie, odłamane. Całkowicie złamana gałąź. No tragedia. No widzisz, Gucia? Czego ja tego nie podparłam? No taka gałąź piękna. No i będę musiała to, słuchajcie, zabezpieczyć przed grzybem. No i co ja mam zrobić? No już jest po wszystkim. Już się złamało, ale zobaczcie, ile ta brzoskwinia ma w tym roku owoców. No i na tej gałęzi, zobaczcie. Jakie piękne, jakie duże. Jeszcze niedojrzałe. No szkoda, no. Co zrobić? Zobaczcie, tutaj się powyginały. No specjalnie żeśmy to podparli, ale dlaczego ja tej gałęzi nie podparłam? Tak padało, że to, no wiecie, namokły te gałęzie. Padało i padało i pod ciężarem się złamała ta gałąź. No ale co zrobić? Nie? Pozbieram te owoce, one dojrzeją spokojnie w domu. Okej. Okay. Nie ma co płakać, stało się. Szkoda, ale co zrobić? Brzoskwinie. Mam te trzy meloniki podjedzone przez ślimaczki. Cóż, skorzystają kury w takim razie. Idź, Gucia. No tak, podepcie wszystko, nie ma sprawy. Widzicie kazadyma? Proszę bardzo. Macie za to melony. Nie, no dobre są. No hopaj, no przeskakuj, hopcie, chodź Daszka, hop, no hop, Dasza nie denerwuj mnie, chodźcie, no chodźcie, chodźcie, no nie mów, że ty nie przeskoczysz tego, chodź, o, no właśnie. Tak sobie dali radę w moje mikrozabezpieczenie, żeby kaczki mi na razie tutaj nie wychodziły na podwórko.